hyn. Wi wedi dod nôl at y gwartheg Bîff Masnachol ac at Dai Thomas o da fi yma'n gynharach. A drychwch, mae Dai wedi cael cardyn goch a wedi ennill Pencampwriaeth Bustach. Llongwerchiadau Dai. Diolch yn fawr. Hapus iawn. Wedi gwneud y dwbl yn y sioe eleni cardyn goch ddo. Ac un arall heddi. Couldn't be better. A mae'r Bustach fewn yma nawr yn y prif Pencampwriaeth y gwartheg Bîff Masnachol yn erbyn yr hyffer. Felly, der i ni fynd i weld yr hyffer, i ni gael cip olwg ar honno. A dyma hi wrth gwrs, i ni'n gweld i fan hyn yn arwen y ffordd. Mae'n hyffer dda. Odi. Hyffer dda am nad o. Pwy sydd â hon, Dai? James May. A mae rhai fi weid, a wy'n gweud achos bod ti yma, ond mae'r eidon yn eidon arbennig. Bach o froc yn dod fysi? Beth yw hanes yr eidon yma, Dai? Byrnu fe'n sioe potensial yn Brecon. A wyt ti wedi gwneud job i'n wych dy ge? Mae wedi dod ymlaen bob di. A mae Ogi ni arwen yn ei gwaith da. I chi'n dîm da? Fi yw'r apprentice nawr. Mae'n deimlad arbennig dwi'n siŵr i gael cardyn goch. Mae'n anrhyddedd i gael cardyn goch yma. Siwt mae'r nerfau, Dai? Ni wedi bod yma blaen. Hyffer wedi mynd â hi. Yn ennill prif Pencampwriaeth y gwartheg Bîff Masnachol. Llongorchiadau i James May o Lemster. Lawr ffrawle yma fe. Llongorchiadau mor. Pa mae hon mor arbennig te, Dai, yn dyfarnu? Mae'n drisiad, sweet, llawnci, bwyn bach. Mae'n gwrdd effer. A mae'r hyffer oedd yn ail i hon yn dod fewn nawr i weld pwy sy'n mynd ar gilwobr. Felly, pwy sy'n mynd i fynd ar gilwobr, Dai? Eidon neu effer. Gawn ni weld nawr. Y beirniad Declan McKenna o Ogledd Iwerddon o County Tyrone sydd wrthi wneud y gwaith. A mae'n pwyso ac yn mesur. A'r hyffer wedi mynd ar gilwobr hefyd. Wel, dyna ni felly. I ni'n gwybod pwy sydd wedi ennill. Prif Pencampwriaeth y gwartheg Bîff Masnachol heddi. A llongorchiadau James May a'r teulu. A llongorchiadau tithau hefyd, Dai. Diolch yn fawr. Yn ennill y gardyn goch am y Bustach gorau yn y ffair. Yn y sioe, dylen ni wedi. Wedi arfer gweld ti gymryd yn y ffair, twel. Y gardyn goch yn y sioe fawr yma. Gobeithio welwn ni gili yn y ffair. Clywch. Fydd na ddathlu pynaw yma nawr? Yn rhaid cael un goch. Llongorchiadau ti. Diolch yn fawr. A llongorchiadau'r enillwyr i gyd. Diolch ti, Dai. Sorry.